trying so hard that we forgot that we were animals. But never heard, I never heard of. Evet Berk, bugün ne yapacağız? Eseceğiz. Heyecan durumları nasıl beyler? Yok, bu iş için doğmuş gibiyim. 10 numara bir gün olacak. Acayip zor şu an. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Şuradan inip sağa doğru gideceğiz de böyle yağmur olduğunda burası bazen çok çamurlu oluyor, bir kontrol etmem. Tüm oğlum. Alet bu bence. 250 cc 2 zamanlı. 250 cc 4 zamanlı. Tur bittikten sonra konuşalım. Buradan aşağı ineceğiz. Nereye geldik lan? Evet. Baya Hard enduro bugün. asıl olay buralar bence. Yarıdan sonrası rahat. Zeminin üstü kuru, biraz taşlık, kayıyor. Benim arkamdan gelen benim çizgimden gitsin, frenlere de ani bir şekilde basmasın. Tamam. Debriyajla motoru kontrol edip yumuşak fren, aynı çizgide sabit ve düz tuttuğun sürece Tamam. motoru bir sorun yaşamaz. Let's go. Arka freni yavaş yavaş sıkıyorum. Bu daha eğlenceli abi. Enduro'nun keyfi bambaşka. Diğer türlü parkurda sürmenin keyfi bambaşka. İkisi de çok güzel ama. Ben gidiyorum. Benim motor küçük ya, sıkıştı. Yardım edeyim mi? Yok, gerek yok abi, şurayı biraz temizledim mi tamam. Arka lastiğimi baksana bir.
Çukur bitene kadar çukurdan git. Tamam. Motoru çok tutma. Sol ayağına yükü bindir, sal. Tamam. Allah. Hop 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 hop. Oh. Burada bir silkelenelim dedik ya. Ay be. Yine düştüm. İyi misin? Ayaklar da yerdeyken düştüm ha. İyi misin bro? Bura harbi kayganmış ha. Bak domuz mu gitmiş buradan? Çok domuz var abi buralarda. Çamur, bataklık. Buradan geçer. Bir 10 dakika mola. Evet, aramızı verdik. 10-15 dakika kadar. Deniz, ne yapalım abi? Değiştirelim. Burada değiştirin abi. İyi, hadi. Kardeşim kolay gelsin bu motorla. Hadi ya. Aslında güçleri aşağı yukarı birbirine yakın. Evet. Buluştuk sonunda. Ben Memnun'u çok sevdim ya. Yani neden alınır biliyor musun? Aynen. Başına bir iş gelse gözün kapalı söktak yaparsın Polat Alemdar gibi. Öyle deme Seyfo dayı.
Hoppa. Hoppa. Hop arka fren. Şöyle dıştan bir hile yapalım. Hoppa hoppa. Oh. Düştüm sandım o. Hoppa. Kaldıramıyorum. Abi iyi misin? İyi miyim? Ulan ben de düşüyordum ha. Abi çok teşekkür ederim. Süperdi ya. Bro. Nasılsın? İyi abi. Tedavi niteliğinde. Aynen öyle.